Bueno, mi gente, este es un ventilador Samurai, el cual se había dañado la bobina y ya nos llegó la bobina del Samurai que viene. Quien nos hace el trabajo de embobinar lo hace de esta manera. Acá es la entrada de corriente con el capacitor, acá es el capacitor y acá tenemos las tres velocidades. Cada velocidad tiene una pintica. Este, por ejemplo, es la número 2, este es la número 3 y este es la número 1, para que sea fácil de instalar y rápido. En un promedio de 30 minutos, 40 minutos ya la tenemos totalmente armado y funcionando.